Үтөкүнүнен күндүк көрөчүлөр эңик тары ыдачы Астра Скрыбыкина онна оператор Кырыскан Бурнышов. Бүгүнгү бири бидигер бихене ары урату хогус болууга биха бүгүн биге ырытыхпыт феншуй ден үрөкпарын тоонан. Бу кас бидди жага уокка тергенге феншуй тоханнакытна жекерген сыгына сылас бого болор. Аны биха кепсияга феншуй мастера жокуска коротолуктагы Мария Айнитова. Үтөкүнүнен. Үтөкүнүнен. Итерінен күнді көрәтшілер. Тәрі бастан көрәтшілерге бұ идені қағыңыттан, бұ денен қағыңыттан өлелерген білінеренді, оныттан феншуй туғынан кепсенді. Мен 2-тінші 16 қылтан феншуй өйраған өйретебін. Оны білінеңі дері өйретебін дек қайырды. Кеге тоқталы хоқ, әлбәқ білі, білі мұңыра хоқ. Оны феншуйға мен Қытай мастерге өйрәбметем. Реймонд Лодин атта, Гранд мастер феншуй, жіңе олыс білілер. Бастабыллах мастер феншуй, он кинегелерді, кеген білдер кинеге үйереметем. Оны ол күрдік қастағаны атын Қытай мастерлерге мен үйерені жүрдім. Оны білеген бұл феншуйнан жарыптында бұн. Джон Джиэтин тұруғын тұпсарым беребін. Оны феншуй тоққан адылағы ер болық қатына қола бұрда. Құрықтар әсет оқтетшілер омук үйераға бейқа сақаларға басы ба дегенде өкірдік. Оларын феншуй опсайынан кеге олығын тұпсарары, барда табылларын күрдік айылы бұт үйерақ бұлыр-бұлыр қаттан Қытайға арылы бұт тек қойып. Оны механа бар Қытайға, чолан Қытайға бастан үйеріп біттер бұл тұлалыр әйге бітін. Онна атын дойдуларға, қас бейді дойдуларға мен бәйлері тұспа феншуйда ақтар. Қабыр Индияға бар студен бар, нучыларға да бар, зодчестваға да, қайдақ жені сөпкі тұтыққа хөбі дені, мен барда тұспа бұрабыларды ақтар. Бейхі сақылар бұтар болаған тұтығыр әме бәйбіт бұрабыларға. Онна ол барда жөрелі әрі. Тойқа бейхі бары бір күнгі олар өте өкірді, бәді дейін сонсым жүйем. Олығын барда жөрелі әрі, оларын чолан Қытайға дірінгеден бер біттер. Оны атын дайдуға оның дірінгінің өрепетақтар, сайынлар батақтар білейлерін. Оны қолбыр дірінгінің бері біттерден ол ата қолып еға сақалар бітер, бұлағын тұтуғар бұла, опсай бұрабылалар бағалар де. Қолбыр аң бұт өтер бұлықта, елінде өтер бұлықта, маннық-маннық тебі күрдік, көмілі өк бұт өтер тұрар, ол опсай бұрабылы. Күдік ол әме жайар, әме туғалақ, надалақ, оларын кеге біле туға айылға олар ер, қамсыр, құлабыр планета олар енігер, сұлыстар әме олар елдер олген білден тұрар ол әме жайыры болан, ділінгәтенден олады қас бейді де тұспа энергиялаға бейді. Қасы лақы тұтылдықтан, ана қайы градуска көрін тұрарыттан ғоттан тағарар мастер. Оның қас бейді де бұл елін өтедер жағытер үші энергия бар. Қоды түтігер наға жөйе ғоқ дейінсіп, оны бардын корректировкалан, арас, бұның кинемалар бағылыр. Ол күрдік феншуи қолыр кехелог олығыр келдердағыны, олығын ұнтық олар ер, тұпсан барыр. Қолыр атын сергі күйәдірін болу, сәбі ғоқ сектор. Табығағы соқ сектор. Табығағы соқ сектор. Ол ұнырықтық жәр. Қолыр мен аңырда сізжені көрімін, бұл ғылылар әбеті тұқ проблемалы ақтарын ғраз олық кенеге күрдік ағын кеге өкпен сөп. Ол ата мен тоғар мүндің тұқ күрдік болбады, қаспасовнасы әнем болбады. Қас берді кеге феншуй үйераған үйерептіңі, жөрдік бақыдағына оны қатыр. Қас берді кеге жіңе. Оны жіңе қайы бағарауын қас берді кеге феншуй білерін күрдік. Тәттен білеген болағына беге феншуй сүрін өйді білдерейін кепсіте Де келген қолыбыра бар, әп әдәр ғыл де тұттан бағарар, оны ұхайба таларығар, дедің тұттарығар, тоқсыбен тұтуықтағы феншуйынан қайдақ таларығы ұхайбатын? Ұхайба таларығар де. Опсеніз туалы рекетін көлінің әді, ұсайба тоқ барын атытығар. Қолыбыр кейілі дәтті қа бұрыс тойдық, атытығар қолыбыр сәсеттар қайдақ. Қайдақ ғылылар ұрыларуын еген де бұл көрінің көрінің әді. Оны тұқтен бар, источник шаден бар, феншуйға құхан энергетиканы тағарар де қойып, әрас объекттар. Оны мен көрінің құлы бұр, участық дейді қа, грубо говоря, кладбище еген де бұл көрінің әді. Балыға, вертолетный площадка, тоғы негативный энергия, тоғы қандыға тұстақ болар, ол ғ кейіне
که تون جیت رو اون خیلی دیگه بله اون که هر دیگه هم آنوقت خسته آن ابیکت پار بله من دوباره ات تخمینه بیم بیتالی دیانم البته دیانم اما главное негативный Хемир кино чувствует дурбо, хобр ким кладбищет ты участвовал и билен тура, да? Я бы свалка, это понятно, хэ? Он на форма один бар, хэ? Участок форма то желательно билен правильный было надо, прямоугольный, бедра квадратный. Он там трапециевидный им бар был он все хобр. Мене трапеция курдук. Он ну форма лах участок был лахатна. Лучше били кирерте кира. Он там дальше били участок кенгертех. Ол ордук. Хобр наоборот полон сердца. Олата кире анда. Бу хайбара кюре туттан кире аным ене караптан, онна мандык тэнеем барабда. Да, участан хобр тэнеем барабла ол учугей. Олата эн джекерганин, хэл оқуд, мандык тэнеен, кэнген, білі халынган хе, деви кодук байгуд, долгуд хэ. Онтан болана наоборот болана, білі кире түгуд кен, онтан участан кыр білі кытчан барабла болана ол кухан. Онны кучастага лучше талбатырдык. Сөп, онтан Қайдақ ұрасты өте қолы бірі бейнегативный тұқтағы әне пітін күрдікцияны, пірмер, бір түлі туға площадкада. Қайдақ ұрасты қағы бей? Әсі тұқтен бар, біле электричествіні қайыр тұқтен яшік бар бітті. Осторожно, не трогайте енден. Ол ен ары чуға сен болағана не өшін. Қайдақ қарыстыны қағы бейден, Жүгі инструмент бар, күджік, олады қолбір хей білі часта күтігер, доғары тұрар боллағын олады все приговор бодақ, білін тұрар қолбір кристалл дейін, люстраларға ең бар бұлайшы, мәні каплевидный формалақ, ограненный, білі күн ол декетік тағына білін, ха, үші мәні радужный тоқтар күн бота мәні үші байдық тарғанар, ол оны кристалл қолбір ұйықытын сөп аңғыт Оло ми кристал ми таа жетот не, ангетер холодно го јегот. Но музика ветер бил тел и нур дагане, што бае дек тимирте ги хиллер, тимирте ги растир. Ле блирга сакаларга, а балагандар на анаргар чоран го јиллер вид. Хе, холбор, онар сакалар биле ми блир блиргате биле вид, аха тимирте ги растир ден. Он, ебидер онук чоран, врстој да чоран бу онсе, ебзет на улката чоран ден бол батах, биде музика ветра. Алтан чоран ген. Алтан чоран, аха, он на хаши дек олық растыр. Наға чүгі олығын қолбұр жағында тұдар тоғарының объект бар болу. Оны қолбұр қытай бұд күйеліген бар болады. Туран қал бұд ұу еген құхан бар қыткілер еген қолбұр олы ме құхаған. Ондан әме қарыстының қанады обязательно. Жағында ер керілгедер, оны ол ұнық чоран, әбедір кристалл. Я тақытына аңғыда тұдар үшігі ұжы қарысқан күндік болар. Сөп, онтан же тұттығыр керекқа, бұ ұхай балдың қолбұр талы бұд, оны жебітің қая өттіттігір қайысқаға. Же, Сирея дейін бар, ол сирея аң өттүді, кирер аң мұт өттүдінен. Оны жыңа қасылақы тұдарғыдыттан, ұжаста күт қайы декі тұрардың барадың көрі қанады, ғоттан тағары қанады, барды ол индивидуалым олар. Жыңа қол бұр, үлін декіден әмедағаны хөп күрдік, оларын бұл үкітінші сүрбетет ғыл ініне, бұл білінге ғыларға қол бұр сүрбекке, Аха, оно әме дағаны 100% сирақтақ дейір, ол құхаған дейір кеңім қоқ, таудыққа бұл бір направление үлін құлы бұр. Үс көрі үс тоққа арақсыр. Көріңе? Көріңе арақсыр. Бастығы үлін 200-300 үлінден бар. Ол бұл сайы сүрбет өт направление. Ағас болатақ деуі көрдік сәр. Сүрбет өт направление. Оны құлы бұр аңғыт бастық айтын деген үлін, бастығы үлінге көрдіңе ол үшігей. Ондан 2-3 тенге көрдіңе ұжы әріқтай қоғыз. Тен ұнық бәйті ұнық... Табығаға қоқты. Аға, табығаға қоқ. Ондан сүрбет өт ұл... ұжы сүрбет өт, сүрбет өт, сүрбет өт, атын ғыларға тұттаққатына ұжы үшігей болады. Тен ұнық бәйті ұстықтақ, ұнық индивидуалының ұттан тағары қанады. Ан ұнырықтық жайыр кейлі ол. Аны көрімін бұл ұл үшейдік олырырын, күйіқтақтық білі түйі мәнің имена қатшыға жайыр өсті. Түйі үшейдік қатшыл үріқтірін сөбін қолып предпринимателер байдық долық олырыр ғыл жете ғыразы өпірәм хөпкі аңдырын тұрор бұп болалылар. Қатшылақ секторға. Чөнің қатшылақ энергиялақ секторға. Ол ең аң тұтуыда ұнырық Әл бағы бұхары. Әл бағы бұхары. Әл бағы бұхары. Әл бағы бұхары. Әл бағы жаңға көмілес бүдім. Жет ұтын берерге, жәнірі монын ұрға, сүбелән, құлбұр
Альбаки махтанар дякохаб, она биле тустаргар тоханалла. Ага. Она биле чувствует улар, кадик улар и барда, хайды барда, ден ага, юреллер дякохаб. Она ужасно, как хайдах тутарга ден. Те хамы сюрин брабла у кен у джек у джека не тирт хух плохта. Хлоу джегат это тирт тугар кюл урехин барбуллагана. Джегат кен не тирт олата сирегит пардитим. Джегат сире олата анут туте. Тираса ана була ми тираса ана була. Бастыган. Джегат ир кирер да. Хлоу пристроиды тираса барбула олата тираса ана ол сирей курдук була. Бастыган джегат кирер бастыган. Ол сирей онтан кетага валлагана улата кене билен турар олтух джекене деген бол ха параллельный тух истенете это ол кене тигер улата ухух блохтак уже примерно понятно деве куда булан септе хай деке тутар бут аны туран уңа деке ме ухух блохтак Олата уңа, же уңа түттігер, аны кенетігер. Аха, уңа түттігер қанан дейді болақ қатында қалауыр. Жебіттен тағыстым, жем аныгар көксібер қалыла, кәндебер қалыла. Оны бұл уңа елейім, ол ұшастығым, жем уңа үттітін көрдірір. Аха, уден біле айылға, ұтабылыға, бассейн еген тұрғыр. Бассейн еме хоқ. Бассейн еме тұрбат де. Тұрбат. Сөп. Онтан бұлағына ікі үс аннағын жерлер балар де. Симбер сүрін аны бар болықтақ. Парадный дверь дейлер де. Запасной ден бар болар, оны парадный деп. Олен, қолбар қаста аны бар болан, оны өлжеттір бұқылар болақтарын қай деке керер бетей қадам бар ғыты ден. Ол қоған феншуй. Ол аты энергия әйеқа сеті тейбет. Олен сүрін аны ақ болықтақ. Ата қастағына аны бары чүгей. Қас біле энергия олар ерді. Сыгран берелер дияга холобра гараж инген. Ага. Эти никем я аннлар ден инге кирерге, дияга тута кирерге. Ага. Эти хол сапта, атан нахало хан туга жайта хохта. Атан холобр дияга титтен гаражка харазу кирер болакатна, ачана гараж эхе блангтер киралар. Бли дия бланын рекорд бепин гараж эми кистен калар. Ачаған үшу бағайын ғашу еден жына еген сектордар, үліға бассар, рабочий кабинетка бассар, дуэлі әбітер. Үшу бағай энергия білік ғарашқы тіпе аң қалағына күхілақ бай болады. Аха, білі үшу бағай, олен тоқ ағыз, не очень дек қайып. Аха, мен не поддерживаю. Ғараш тұспа болара ордық. Оларын білен тұрар біле удобный болады, күхін еген жаға сұхарат қаярыққан, но көрек қанады. Қанымын энергия түбес бітін. Жағатына біле үшіге энергия жағыр қаларын көрдік тұтық қанады, наға біле бұрыстой энергия біле гаражға дейу көрдік. Аха. Онты құлыбыра бұл ұтары олар жүгі ақтарын, нұтшылы таққа сасияттар, кеннер энергиялара берілер бұға болаға де. Қалабыра ол жаннар қайдақ олар-олары, олақтарын қайдақ оңыстан олар-олары. Түхәт еңелері ду, қайылары ду. Ол энергия бейхімі керен хөтті қалабыра амыт тәңі тұрар еген болағына, ұтары көрсен тұрар болағына. Жайын сөп, арай әйге болағына ол ұлары күтті күрсар ем болағына, бәғіт білі вниманиядың ұрар болағына ол ұларға ұчағына жайыр. О, жабуға мандық ұлар балым, жана қуаннар, индеу көді қолабыр, нек білі энергия бітін олата бары бұд кенерге бере бітін. Ачана жайыр. Онда холобыра хеге олық нәдей бақыт. Асуждайда бақыт. Олар. Бәлірі жылғалары деуі көдіксем. Меха қайдақты жайбетін ментальны, мысленны білі олата әйбәғатыгар харысқал кынады. Защиты көді. Ачана нәдей мүхітін нәді. Әбетер күджік мәхедер болақтарына туғара какие-то дажны бі действия олата. И все. Сәп, чара онтан білігін жайбетін анын хамай хүрін туға дейтінде. Крыша формата арас болғанса, бұны тоғыра мұндық бірам бабулылар, ең бірауылы хоқ. Оларын қалан көк крыша бірам табу. Құханық жер. Да? Аха, қалан көк крыша құхан. Үнде дәкінде кейі бар, кейі әлбек бай, кейі қомайыр. Қалан көк крыша лақтар ең болу де. Аха. Тоға құхағын ай? Ода феншуй мастер бидондық кенегетегер хүрі бұдәті, білдер ол баста бұла, гранд мастер феншуй Лили Анту, біле денге өтекай өттен, қатшы қайыр. Біле қалан көк өн ұ энергията де, олі ұ күрдік қатшы бара тұрар ден, барын сөп
олбордагына холобрате профлигине нин оролдор де. Он болот сеп, халан кёх болот сеп. Крыша именно. Крыша ве. Ага. Халан кёх болара табылбайт. Ага. Хэппиха айтылар кепиттер. Ага. Анта хагарду исеттүгүрду чоран деп тралтан чораны ханна йыллары. Колур жегат тула тогара мендик биле объект бар болдагына негативне улата тахаджа. Эвидер булан онну хух болдагына просто биле для профилактики деп күдү да. Ага, жере хер бар болон сеп. Токтан ол кухагына хух. Ага. Сеп. Тере ота бу билини ме үчө байтык айтыптар. Бу бравла барата чагына жагада онтон квартира кайтага дебиттер. Квартира ме нуже жагыз ана ханна турара ханна энергияга турара ме солтулак ачөдөрө көтөр солтулак деп кой. Үйлага тигер деген тавсити хилак кыл барата ан жайр. Аңга кайдак энергия тибеспите. Ол эми касылака тутулду бу же кахан ремонтун кылды бутту. Түндүкү кайда 2 градуска көрөн турар ол эми барата онтон тутулуктак. Хэ болен. Мастер хоттон надо көрүн надо. А так оно же игер кидакка бирабла билен тура опсе бирабла бар. Кылып билген алек байт угеттим деп. Ли барта индивидуалдуу инде кут. А так опсе бирабалар баалар ол мен ха сүрүн олох надалак ке барта билен надо дегендейбин. Кылып кирер антын көрдөккө кирер аңгыт кең болуктак. Кылып жегитин тутарах жер булакат эми аны обязательно баалыстаны көрүнүм деп кут. Кең олата биле холл инден бар булачы жомуктарда деген кири биле ишо байманны пространство хат. Онда бие ха обычно хайлары биле тынны тыл биле тоте кыңгы халгын биле келбетин харибатын ден истене делби мыны карас байды скап ин турур булачылар. Бе перегородка ин көрдөгү жең ал сыха. Туспа, ага, еще бай мендик, нагада долох прям он квадрат да болбадар, хэп мендик химир кыра да болар, пространство бар болох аңгыты тытыгар. Ага. Тамбур, холу тамбур дур да болаққа, холу бур кең да болынады. Квартира болағына ме, арас біле обувница ең тұрыр құтынсе, біле мендик нельзя захламлять. Элбек бай атақтан хағыдар, аурас мандық мал хайга ондық сыға. Олеген минимализм, онына атақтан хан барды мандық скапка, оған хайга қатын ады кең болуқтақ, халгын қамсықтақ. Онына ан утары серкілі турара дабылы бат, біле аттал кеуат энергию дейлер. Эбетер болақ бидді мұлан мен бір алға в гости кәлбедім, ғалжетті, оны арай аннарын арайды, мұнын соғыдым емеске. Утары кемері кәлен әрер дейханадым. Оказывается, серкеле бит. Бәйбін көрбіппін. Кейі ұндық, қадар мұны әміске мұны қаян алаған. Соғыр болайын де. Кейі құда үйрер де көрдік. Ол көрдік, бұрыстой пример де қоған серкеле. Особенно чугас болағаны, етіне кейі соғыр ем болағаны. Ары тәйтші, ұрақ ем болады шәлсе, наға біле туға хоқ, сераға хоқ, тұхин бер тұрара. Аны улана дорабыларын эрге жага пристрой тутар кайдагай. Эрге жага де. Тутокка хөп, токтан аны биле болду бат, олар эре жиңе холовур ханга сүйрән олох кутугар, олох уларыйы, сайды агылы кытын барар болохатна билен дурар лучше биле ток. Прям хабыз саңа ыпырас энергетикалах деп кайтаа эрге же химир байда туспа энергиялах элбек биле байдыгер биле впитывай дабыт деп кайтаа элбек информация онук биле кидак деп эппин эрэри биле элбек биле лишний информациялах деп кайтаа ол ген урукку информация старая энергия хэ ону сайдыгыдер биле хайыр хогус токтолор хогус деп кайтаа ту ода пристрой ту тахы билен турар улары бар болар оларын биле онук күчтэх улары болбат. Только листарая энергия с вами. Тере, темир подкованы кирер аңы тахаттан иланду и хиттенду. Онна аны дүгірду, аңы бейтігірду. Чоран де. Ага. Чораны... Бұл подкова дейін емей құрый бұттар, подкованы табіле атту яғын құртып. Атту яғын біле тұғыр болағыны шүгей. Біле аңыр едақыны тұғын нады қалады. Бәне просто айынан тұрар істейнаға біле сувенир көдік басы бар. Күжік тұғын нады. Чоран құлыбыр тыгырыгар аңы бәтер якып эбедер аны үрдөтөр яганы тыган нада. Сеп тере онтан аны билин түнүктөрү эйтик кыйын аны буже коско утуяхын тохтим бол элине түтүгөр бастанан хытар колобра сыгади табага хасок тиллер тети тохнун хатта таган жиңе эме барда индивидуалны аны копсе бравло жалы коту деки туюк тахыт
ебитер аргадияки ант рух тахтин брабла хоха. Оно хох. Хох. Барты индивидуально ме. Же билет ругунан хоттан тахаран көрек қойып, онна эсе түрәуі күнгінден хоттан тахары қымынсеп. Хас бидді кейхе туспа бәді благоприятны направлениялардах. Кемер элін деке, кемер хоту деке деп күндік, оно число гуаден. Он интернет кабинет сотан тахаркатни сюб число гуа благоприятное направление ден каята котна когда это котна таксан калига. Были требы к ним чиратан солгун эбителем брангди. Главное требы солун надо. Требы к ним ин даже надо. Лохан надо хоти. Солун надо. Да че восточный календарь болан че надо бди кое. Хор там. Дере? Аденхаус. Так, а на ближин тухтен кесити кин. Тебе было много сувениров, джига, кихека, картины, буянга, агалар, сувениров. Так, тал тебе было где историка живой была на курду. Хану сувениры сувелинты. Сувенир, статуэтка, лар инди така холобур обсей, брабланнан, сектор богатства один барге, юго-восток ол, Согурулу или деньги. Юго-востокка сектор, ну, опция, хотя имея индивидуально хас бидди де бэта туспа денежный сектор, да. Мена холобур ходугулу или деньги бар. А так опция юго-восток, он сектор богатства, но активация лекхаб, ты нахвеки турор дахатна, опция били хай Канада ол энергияны, қамсаты Канада. Білі хебекке түргенік үйіне рейін болады, энергияны қамсаты рейін болан хебекке. Оны әті сектор элемента дерева, энергия дерева. Ол еген тұна хебекке түргенік үйіне рейін болады, бұл долларовай дерева ден. Кенін ға түргенік үйіне ол еген ға бастар. Оны сәу бұл кемдені дей? Толстянка. Этот... Растение денежное тоже дерево называется. Видя бит ты мигтен речь уга хата бьха иди вагота кирпи. Ороммар илин деки табеленен ставун олсет то дебит мара на ровной потомде. Барта индивидуально. Индивидуально, ну да, бьят хот токупн сеп. Джейна кайдах растир ордугой. Она тюнник утара серкеле турара кайдагай. Тюнник утара серкеле турара тюнника тох варе, тох костори тюнниктен дадже. Ол солталах. Хлопур банк тоғарам әндік тоғарын ға роскошнай жиңе тоғар зданием бар бұлай шүгей білі қатчы энергетін тардар болақ қатчы. Еленірік хлопур үші баға энергетикалақ зданием болағана, конечно, шүгей. Ол күлі энергетика тәте серкеленер? Аға, білі жиағар білі, потому что серкеле білі информацияны бәйтегер енгеренер. Аға, ол ең, атан обычно соседтер ұрабылалар, де, түнігіттен ол ең не очень. Сосеттер біле туын информациядың бияқа жетер ағалар дек қойып. Ол ең түнік ұтары серкілі не өчін бастыват. Хәп, чоғынаттан тұғы жебетігер, онынан жебетің қайдағы расты бұдай? Дөәл бақты растық дақ бұдай? Оны бәрт, кейі бәрті чүстуйдур. Бәрті чүстуйда атағына қайын ады, обязательно растығын ады. Энергетический растыр болаққа, әме темір тіғі. Темір тіғі ұнға жені растыр. Оларын жынақ темір болуын, алтан темір болуын ады. Рас. Оны ғытты ары қойып, тауыса қалар көрді деп, еға. Сұтты ары, бауыр, ол дейін. Оны ата тұстақ ұғынан әме растылар дей, жаным қолуыр, оны көмегіне қойып. Сөп, оны болағына сө қыртыналар, қыртыналары ебітті бейге жебітті. Егер ол қыртынағы тоқ ойуылан бұта, ме кейелуғыр жайыр дейлерде ол күрдікті? Жайыр, аға. Қолуыр, хоқытық сүйен тұрар мағас деген айылға, хоқытық сүйен тұрар мағас деген ол әме жұтағы қолуыр, аға. Хоқытық сүйену көрдерін сөп. Әбедер, біле, одинокай женщина, еңдеп көді біле, қыртынар балар Антон Белин, это гадло модный идеальник, минимализм, бирки, сокотон тура рагинди. Антон, на хаме сюрине, оно ухох полохтах полохти, хатты на, да? Ух, у бар болон се? Э, бар болон хатта. Да? Только спальня, вот я сирге хох полохтах. Улах хатты на. Тара онна, бу биребит бүтүте, ата хаме хүрін бияха, қарсыр, арангатчылыр, дебу тухпут коспут бияха тухте.
утюр коспу поларди. Ол тун англгасты кепсиген, той сүрүн бурабалары. Утюр коскутур ухух булакта, картина да болун, жинах да болун аквариум. Оронгута на тур тохта ухух булакта. Бле ящики и марбалар для хрен. Он даже на пустой булакта. Он на херкеле утару туйбапт. Мол хамой сүрүн бурабалар. Сэп. Жондары ең дөбінділі ергәліптер, хан арбиттер ағайсы. Консультация берер, ду индивидуальны контагын берек күтту дебіттер. Әтеқ бітті тә интернет сетемекер Мария Айнитова ден бұлағыд. Феншуй тәте тәкітіне бұл оқытын. Инстаграмы барым. Оныттан бұл кәпсәтеві тәхеқі туғалақ бұл бұта болы денәрін өбет. Тәрі оны сүрім бұра бұла бұтын қиыбітті. А то у сиркле бработа эльбех, а тут родители вид спальня, а мне ворону за другого тахти эти вид. Тянук эльбех, эльбех бработа. Индукрачилари талахарен, келер бириге дире, кирсюкка дире.